haino haijotano sari kaham ang tabuk nokhorno nai tongmani football nainan bagui watui phaima bagui ang ta nokhormai ang tongkha tei srapsa ni poreo ang nokhornai tini wngkha semi-final tini hokutuisa rung nokhlao wngnai tini batailainai rongni mung wngkha Gondasora Sabjun bai Mono Sabjun borok dui team tini batailainai belai kwrak bai kwrak khwnabo haino hai semi-final video watch khaidi aboni logi logi norok subscribe bo kaisa khai ready belai no khaka hambai khai ang nokni subscribe nango kaisa obono ani mulloban onek important jinis ni chongo ang subscribe kaisa norok khainan ta football rokno hamjagai tongnai rok norok bothangai naidi Noai Academy playground no so guys ang tabo hokutuisa rung nokla phaisok paikha player rok jotono ready tabung no chengri na khela iko changna nai tongo ang bai korngai tongdi norok buskang nugui mankhana Mono Sabjun ni player rok mato khulumui entry khelikha tabuk borokni player rok khainai norok nai tongdi iko mokhe Gondasora Sabjun ni player rok borok entry khai tongo tabuk borgo player rok khainai tai kisa misa PTC khainai mat bisingo Darlang jersey number 12 se khelai tongkho srap sa tongno khela tongni Darlang jersey number 11 under 19 Samal Tripura jersey number 6 condition gengya Isan Debarma jersey number 9 19 Kisaka Darlang Kisaka Rian jersey number 10 Nesak Riang jersey number 13 Rajnikant Tripura jersey number 7 tai substitute player Gondasora Sabjun ni odang fusilsele kharang jiji iko nor nugui mankhana tabun khela chengri kha khela chengmani logi logi no watibo hairi kha hausarei tabo office bo ma burung khela chengman joran siming tabuk gol kaisari rikha Mono Sabjun rok Gondasora Sabjun no belai no khushi chirik laijak dorsok rok yang naibo khana rok belai no khushi Mono Sabjun player shot lege gol line ball jali khatara Malai tabuk tini belai khe nai thoke norok thungi manmani bagai norok bai chibai nalai nai tini ni winner team Mono Sabjun Gondasora Sabjun 3 gol roi koplai